In today's lesson, we will go through how to make simple question sentences in Japanese. And then we will go through the easiest way to reply in Japanese. At the end, we will go through some useful Japanese questions for your daily life. Are you ready? Let's get started! Learn with us at Japanese Journey. 皆さん、こんにちは。このチャンネルでは日本語の勉強をしている皆さんに無料で日本語のレッスンを公開しています。Hi everyone, welcome to the Japanese Journey channel. In this channel, we provide free Japanese lesson for all Japanese language learners. The easiest way to make a question sentence is using the sentence structure A は B ですか? A は B ですか means Is A equal to B? A is used to refer to the subject. For instance, 彼 means he. And if you want to ask, is he Ken? You can say, 彼は Ken ですか? 彼は Ken ですか? Let's try another subject with a lady example. In Japanese, she is 彼女. If you want to ask, is she a teacher? You say, 彼女は先生ですか? 彼女は先生ですか? Now, if the subject is an object, you can use これ. So, is this your PC? In Japanese is これはあなたのパソコンですか? これはあなたのパソコンですか? Repeat after me. 彼はケンですか? 彼はケンですか? 彼女は先生ですか? 彼女は先生ですか? これはあなたのパソコンですか? これはあなたのパソコンですか? Next, we will learn how to answer these questions. There are two general answers to a question. Yes or no. Yes in Japanese is はい。And no in Japanese is いいえ。Now, if you agree to a question, say はい。And using the simple Japanese sentence structure, A は B です to emphasize your answer. By the way, if you haven't watched our lesson on how to make simple Japanese sentence, I've put the link in top right corner. To answer no, say いいえ and use the A は B ではありません sentence structure to create a negative sentence. A is the subject and B is the object or description. For example, 彼はケンですか? 彼はケンですか? And if he is Ken, you can answer はい、彼はケンです。はい、彼はケンです。In this example, 彼 is the subject and Ken is what we reference the subject to. We have just made a sentence using the A は B です structure. If you want to say, he is not Ken. いいえ、彼はケンではありません。いいえ、彼はケンではありません。Again, 彼 is the subject and Ken
is what we use to reference the subject to. In this case, instead of ending the sentence with です、we end with ではありません which means not. Let's look at another example. 彼女は先生ですか？彼女は先生ですか？はい、彼女は先生です。はい、彼女は先生です。If she is not a teacher, いいえ、彼女は先生ではありません。いいえ、彼女は先生ではありません。If you will ask, is this your PC? これはあなたのパソコンですか？これはあなたのパソコンですか？ If answer is yes, you can say, はい、私のパソコンです。はい、私のパソコンです。If it's not your PC, いいえ、私のパソコンではありません。いいえ、私のパソコンではありません。Let's look at more examples. How do you say the following? You may take a pen and paper to write down your answer. 彼女はあなたの妹ですか？彼女はあなたの妹ですか？はい、彼女は私の妹です。はい、彼女は私の妹です。これはあなたのスマホですか？これはあなたのスマホですか？はい、これは私のスマホです。はい、これは私のスマホです。あなたの弟は学生ですか？あなたの弟は学生ですか？いいえ、私の弟は学生ではありません。いいえ、私の弟は学生ではありません。If you learn something from this video, please like and subscribe this channel. Also, I will be so happy if you leave us any comments so that I can refine your opinion for my future lesson contents. Thank you for watching until the end. See you soon. またねー。